Diretór Eskola SG 10 de Dezembro Nicolau Amaral hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira, iha Eskola 10 de Dezembro Fatuhada, Dili. Nia parte preokupa kona-ba sala profesores no sala diresaun diretiva nian, tanba sala diresaun diretiva nian halo reabilitasaun hodi uza fali ba sala saudavel ne'ebé ohin loron lansa ne'e. La'ós ne'e de'it, nia mós preokupa kona-ba kestaun seguransa eskola nian, tanba durante ne'e eskola refere iha de'it pesoál seguransa na'in-rua, ne'e ba loron de'it, no ba kalan nian seidauk iha, enkuantu eskola refere lokaliza iha bairru ne'ebé risku konflitu. Ne'e ami-nia preokupasaun liu ba iha ami-nia sala ba profesór sira, i ao mesmo tempo ba mós sala ba iha ami-nia diresaun diretiva ninian, porque klínika ida-ne'e mai reabilita de'it ba sala ne'ebé mak ami oferese durante ne'e ita-nia diresaun diretiva sira uza ne'e, ema fó ba sira. Ida seluk tan preokupasaun ami-nian mak ba iha kestaun seguransa ne'e. Ne'e importante liu. Ita bele kria kondisaun to'o ne'ebé mak seguransa la másimu, ida-ne'e mós agora bele tuba ba atividade ne'ebé ita agora daudaun atende. Presiza seguransa hira? Presiza seguransa ne'e, seguransa ne'e ita bele ko'alia ne'e, se iha parte edukasaun ne'e, se bele aumenta guarda eskola ne'e. Guarda eskola para ita bele koloka tuir nesesidade eskola nian ne'e. Iha, ita iha, mas seidauk sufisiente. Porque iha fatin ida-ne'e, fatin ida ne'ebé mak luan, i fatin ida ne'ebé. Portantu, totál estudante iha eskola refere hamutuk 839, no ho totál profesores hamutuk na'in 51. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.